Moin, ik bün Klaus Mahler un wi kaakt vandaag för jo. Moin, ik bün Charlotte un wi helpt vundaag mit. Moin, ik bün Julius un wi helpt Huub, mien Opa. Un wi maakt, wi fangt an mit Fischbrötchen. Eenmal mit Matjes, eenmal mit Rührei un Krabben un eenmal Matjeshäppchen mit Rootwien un Cranberries. För de Huusfroensoos bruuk ik Mayonnaise, Slagermachö, Gewürzgurken, en Zwiebel un en Appel. To'n Garnieren bruuk ik Dill, Petersilie, den Salaat ok un Snittlauch. De Paprika, disse Mini-Paprikas, dor will ik ok mit garnieren. Disse lütte söte Gurke ok. Un hier hebbt wi noch Brunnenkresse. En Brötchen oder en Rundstück smeckt jo ok noch jümmer beter, wenn dor en lütt beten Botter op is. Un dat sünd wirklich Rundstücken. Nu fangt wi an mit unsere runden Rundstück un maakt dor Fischbrötchen von. Wi fangt an mit de Huusfroensoos. Julius, hoolst du bitte de Sahne ut den Köhlschapp? Ja. Denn deist du de Sahne in den Pott. Un wenn de Sahne slagen is, wat is dat denn? Slagermachö. Nu is goot. Denn kannst du de wedder in Köhlschapp stellen. Opa, kann ich al den Appel schellen? Ja, do dat man. De bruukt wi ja för de Huusfroensoos. Okay. Dat hest du aver schöön maakt. Denn will ik man gau even den Appel snieden. Toeerst warrt de Appel veertelt, dat Kerngehäuse dor rut. Un denn warrt dat in feine Stücken, an'n besten Schieven sneden. Nu maakt wi wieder mit de Gewürzgurken. De kannst du denn ja snieden. Je faken man dat maakt, je beter geiht dat. De Zwiebeln, de snie ik lever sülvst. Anners mööt ji ja wenen. Un wenn man snitt, mutt man jümmer siene Fingers so henhalten un denn mit en grotet Mess jümmer eenmal an de Fingers rünner. Denn geiht et nich in Finger rin, sünnern bloots in de Zwiebeln. Nu doot wi allens in de Schöttel rin. Un du deist de Zwiebeln un de Gewürzgurken dor rin. Un denn haalt Julius sien Slagermachö ut den Köhlschapp. Charlotte deit de Mayonnaise rin. Alles? Ja. Un dat nöömt sik denn Huusfroensoos. Maakt Charlotte dat goot, Julius? Ja. Nu is noog röhrt. Nu snie wi de Rundstücken op. Se köönt dor beten Botter op doon. Man süht dat liek, dat ji jo'er Schoolbroot jümmer sülvst smeert. Nee, Mama smeert dat. Mama smeert dat? Ja. Worüm? Wegen de fröh Opstahn. Wegen de fröhe Opstahn? Ja, dor hest du ok recht. Wenn man sowieso al jümmer Klock 6 opstahn mutt, denn kann man sien Broot ok nich sülvst smeren. So, Charlotte, du sleist de Eier dor mal even rin. Okay. Nich to veel, wi wüllt dat nämlich nich versolen. Dat maakt man beten so. So, hoolst du di de Brootpann? Ey! Die waren noch nicht doll genug durchgeschlagen. Kannst du de Platt anstellen? Un denn kannst du dat Ei dor rin doon. Wenn dat en beten ansett is, denn schuffst du dat von een na anner Siet. Aver nich kaputt maken, wi wüllt eine schöne Fläche hebben, weil wi dat gliek rund mit 'ner Tasse ausstecken wüllt. Dat süht denn immer so goot ut. Denn nehmt wi hier en Tasse un stickt dat schöön rund ut. Un de ok. Nu wüllt wi de Rundstücken mal mit den Fisch beleggen. Dorto nehmt wi so'n beten Friseesalaat, nehmt dat Röhrei un denn leevvull Krabben. Root is nämlich en schöne Farv. Denn heff ik hier noch beten Snittlauch. Krabben un Snittlauch passt jümmer goot tohoop. Noch en lütten Pussel Petersilie un en beten Dill. Un denn deckt wi dat schöön dicht, dormit een dat süht. Laat ik dor noch beten wat rutkieken. Un nu maakt wi Matjes mit Huusfroensoos. De hebbt wi ja vörher maakt. Dor kummt toeerst beten ünnen wat rop, denn kummt dor en Matjesfilet rop, denn kummt dor en poor Zwiebelringe rop. Denn noch en poor Stücken Gurke op un en poor Stücken Appels. Un wiel de Appel so goot utsüht, laat wi de Schaal dor an. Nu kummt de Deckel dor op. Een Rundstück hebbt wi noch. Mit disse Matjeshappen. Mit den Rootwien, dat is dat. Un de Cranberries, dat sünd de. Un mit de Physalis, dat is dat. De nehmt wi to'n Garnieren. Heff ik mi in'n letzten Moment noch utdacht, dat ik dat ok hier nehmen kunn. Denn packt wi dor de Matjeshappen op. De Cranberries, de leggt wi dor boven rop. Denn kummt de Physalis, de snie wi mal eenmal in de Midde dör. Un wiel dor beten Rootwien noch mit in is, packt wi dor noch en poor Wiendruven mit rut. So. Ik finn, un so süht dat besünners goot ut. So, denn hebbt wi noch weller to'n Todecken. Un jetzt wünsch ik jo goden Appetit.